Ardom kado kawe Karbi Solang Dora doana phanta daleding side news pen kado kawe Karbi Solang Dora rapan kardom pipajero kardom non ninitum kedo ladak bokajan LAC the summit MP election na result incha bomlong sido lasino na matke ninitum dak hong pensila ba kado kawe birtari dun bomlang lasino na ladak round circuit an hesap pon bomlo lasino na mat dodap lapen nona non ke thaklong ateng plotangte BJP a candidate Amar Singh Tiso lapen independent a candidate Jai Kathar latumbang ini ang bong si Chetan Bomlang asino naman ni tunda ka theklong ateng bang te round circuit ana bangke Amar Singh Tiso si Haipon Bomlang kado kawe alang lino na total about kelong pon ke 33,000 plus vote long pon Bomlang 33,000 votes plus so se bangke no na mat Amar Singh Tiso BJP a candidate pen long pon Bomlang lasong bong pen adun thu ki dun thu abang Jai Kathar independent candidate mate APHLC pen alangli non amat ke 24,000 non amat ke kothar asang tar paklang thuthelang round circuit tet pen api round cap ki chok hot komatong hai ponjine la pen komatong kana botlong ponjine sobang non amat paklang pompelang asino amat ke ladak armu kaching room da lapan ong parpe kupi pon ma plotang te district magistrate pen CRPC around 144 gibi ko ajok munit lapan kaching room ave asino amat ke ing samjin pen si do bomlang suluk sadak thang dawe la peladak lu and order atum ta penang ke ton ke lang atum do la sinor mat ke mene phere meme la pen pene suluk sadak atumon ke japji la sona velang la ing samjin ben sinor mat japon bom do pon bomlang ing samjin atumon pensi non mat ka do ka ve ta da kasi tong atuman ta resort chong hong prong lang asini li rui thu boilong la leading side news pen non ni tum ki dunlong ateng plotang te alang litum around circuit an avot non hesap pon bom lo la song bong pen BJP pen kelong 33,000 plus vote long pon lang lapen adun thu abangge Jai Kathar alang li 24,000 plus vote alang li long dun la selang litum bahini sinon mat ke ladak bokajan LAC 108 legislative assembly homosti along bangke latum si cepate pon bom lang asa kaprek congress lapen kaprek BSP tangho lapen ASDC alang litum aphan lapan long pon ke haidun ji angring non amara velang bon sita non jasmer amat ke APHLC lapen BJP tamang bong si charpe kopi pon ma plotang te non la daga bang CRPC aron ke do pok na joksi muni ratum kaching room kachitong prin prele sa armu aphai kwan ong ma plong te non nang tumang lang donin non anarlo chitima poranang lerlo bon seta ladak bokajan LAC ang kangalong kedoan homosti MP election result non ingchap pon bomlang non kang chapon kelong pon ateng pulotang te round circuit ingchap bomlo pasi round circuit an kang chapen kelong asang tarabangke BJP atum 33,000 plus vote long pon si non amat leading dam bomlang lapen APHLC mate Jai Kathar kachari pon parti alang litum ke 24,000 plus silong pon la sinon amat kelang litum bahani si cepate pon bom lapen round isi lapen round mat si kerem pon ma pon bom dum kado kawe sita ing RO lapen LAC lapen hamren lapen anparta di masau la long pli avot pangrum pet pen komat si ke hai ponji ma lake non amat asangtar long pon pamimilang bon sita ICC ahomosti along lapen isi LAC along non amat leading pon bom la pason se along tin along ta asang tar peklang pon bom la se non amat nilitum da leading side news ke paklang pon ke dak bokajan along ben sinang litum aphan nang paklang pipon lo la si lason tak report nang litum han paklang chubom ikpo